APHLC asong japo Bikram Rongphar ahin pen me kecho ahem ahemphu aphan kerapdam. West Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Langmepi Babu Rongphar ahem kopi koson penlone ahem me chopidet ajok pini APHLC asong japo Bikram Rongphar lapen ari asangho atum pen kerap kapajirdam. Labangso ahemphu pen kapachinipon hem me kecho ahut penang an ahormu sok sang tangka lapen chotun chodang ahormu me chopondetlo puta pachinipon. Birta ketokbom ahut anke sorkar pen thang akerap avelang lapen Kopili constituency MAC Pawan Kumar amethang ahem pen tebok het tebon sitame nonpu anta humri damdelang pusi ahem ahemphu pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Lake Bikram Rongphar sar lo, Angtong Ingti sar lo. Oh. Nangtum aphan choro lo dei? Choro lo. Sonar. Nanglitum la hem me, nangli hem me chodet aphi pen sorkar atum nanghumri ma nanghumrire? Nanghumridelang. Jok ta nanghumridelang. Nanglitum a-MAC komatlo non dak Kopili a-constituency along ha? Pawan Kumar. Pawan Kumar vanglo ma nanglitum hem? Vangvelang. Vangvelang dei? Nanghumridelang. Komane ason sorkar along dobom atum ajok ta vangvelang dei? Vangvelang jok ta. Nangli latum sorkar along kopine kachohang, mane nangrap nangji pu nang kamatha do ma? Dolo, nangrap nangpo. Nangrap nangpo. Anta me pini arni an abangke majok ta vangvelang? Vangvelang majok ta. Oh. News channel do-an atum aphan same pini dak nangchetongdun news channel atum aphan same kero pajir-iklo, nelitum dak nangkahumri ateng pen, alangtum nangpale-un thek apot. Pini ladak nelitum nangkahumri ke lapulo, kedamtang nithom niphli aphrang lo, hem me chokdetlo, dak ningduklo, Rongphar hem. Lapen Babu Rongphar hem. Lapen dak alanglitum same women wing along, mate Kopili CC along same active members lo. Lapen dak nelitum kahumri nangkok lapulo, jasemet pet tongsekot un-edetlo, pini ansi nelitum abirta along, patumi alomsi birta along, amatsi pini palelo. Aphrangsi nelitum dak Ingti sangho atum pen, mate akehai Angtong Ingti Kathar, APHLC along, Lamjan Sarpo. Alanglitum pen chingvai amatsi, alangli pini dak chetongdun un-edetlo, alangli pini Badong along, rat meeting dokok apotsi pini dak chetongdun un-edetlo. Lasi nelitum CC committee pen chingvai, lapen dak PS atum pen chingvai amatsi, masap sitame kerap pajirtam amatsi dak nangpalelo. Lapen Ingti sangho isi kaningje lapulo, pini neli chetongdun un-edetlo, puvoiphit sitame nelitum, alanglitum, alangli sitame masap ning kangsam pen alangli sitame cherapdunlo. Lasi alangli pulo, APHLC aphan kanghon dopiklo rat atum. Lasi lason athaksi neli keso, mate Angtong Ingti Kathar sitame keso ahut sitame neliphan penang an atum, rat atum nangcherap atum dopiklo, kanghon pen ning kangsam pen, tangka pen chenglok ason ason, sisiri, jatu sitame neliphan nangchinghon apot dopiklo. Laso apotsi neli sitame rat aphan puthot kanghon neli ta rat aphan chinghonji pusi alangli pen sitame masap sovet pu sitame alangtum pen, alangli pen sitame hormu lahai bucket pen chenglok, phule pen chenglok, lapen kaprek kaprek ke-ong-o atum aphan athe masapso pu sitame alangtum aphan kanghon pen kepajir tekang. Wan chotlo. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong.